kemana aja baru kelihatan? Ya, Neng, namanya abang nyari duit bagaimana ya? Ya, Sibuk juga. nyari duit sih nyari duit, Bang. Cuman kan Neng sih udah sebulan penuh belum ditengokin. Iya, Neng, nih abang tengokin sekarang. Oh ya udah, sekarang Neng tawarin kopi. Abang mau kopi apa? Mau kopi hitam apa kopi susu? Kopi susu aja deh, Neng. Kemarin abang nyeduh kopi hitam. Nih, kopi udah abang tuang nih ke gelas. Iya. Abang taruhin gula 5 sendok, kagak ada manis-manisnya, Neng. Lah, bagaimana maksudnya? Kan kopi nih. Iya. Ini gelas nih, abang tuangin kopi nih. Habis itu abang taruhin gula 5 sendok, kagak ada manisnya. Tapi gimana mau manis, Bang? Sampai lebaran monyet juga nggak bakal manis lah, kopinya di gelas, gulanya di samping. Iya. Gimana Iya. juntrungannya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa itu ya? Masuk, masuk. Sehat, sehat. Alhamdulillah. Ya. Duduk ini, duduk ini. Jangan di bawah. Ini ngomong-ngomong lu enak bener lu berduaan nih udah ban motor. Ban motor, ban baja ini bertiga. Oh iya, bertiga. Saya lu ban bengkel. Ban pecah ya. Ini ngomong-ngomong, lu ada angin apa nih kemarin? Tumben banget. Jadi gini, lu tahu kan gua pengusaha telur asin yang terkenal di kampung ini. Iya, gua tahu. Jago amat lu. Lu mau kerjaan nggak dari gua nih? Ya, mau nggak tuh? Neng, mau nggak kerja, Neng? Mau aja kalau ada duitnya mah, Bang. Jadi Apaan di kerjanya? rumah gua tuh masih banyak stok telur asin. Iya. Gua mau lu tawarin satu telur 10.000. Satu telur 10.000. Iya. Kalau 50.000 boleh? Ya pokoknya lu tawarin aja dah dulu. Ya, gampang itu mah. Bisa nih. Bisa. Ntar kalau bisa lu ambil aja sore ke rumah gue ya. Ya tenang aja, ntar gua ambil ke rumah lu. Neng, ini kemarin abang udah berhasil nih nawarin telur ke warga-warga. Habis 10 kilo udah ada tuh. Lah, alhamdulillah, Ayo nawarin cuma dapat 3 kilo, Bang. Yang penting mah kita dapat duit, Neng, nih kita kerjaan. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat, sehat. Alhamdulillah. Ya. Duduk ini, duduk ini. Jadi gimana telur asin gua? Udah lumayan, kemarin gua udah tawar-tawarin warga hampir 10 kilo yang mesen. Neng gua aja udah hampir 3 kilo tuh. Waduh, maksud lu gimana sih? Lah kemarin gua udah tawar-tawarin itu warga telur asin lu. Lu udah telur asin gua. Lah udah banyak yang mesen 10 kilo itu. Lah maksud gua telur asinnya lu tawarin biar kagak asin lagi. Lah kita salah, Neng. Gimana, Bang? Bukan nawarin ke warga. Lah bukan, tawarin biar kagak asin. Ya. Ceh, lu ngerokok mulu lu. Muka kedenger lu kata Ustadz kemarin. Emang apaan kata Ustadz? Orang ngerokok matinya dibakar. Lah maksudnya Itu kalau ngerokok matinya dibakar, lu mau dibakar lu? orang ngerokok matinya dibakar. Iya. Ya udah. Kemarin dengerin kata Ustadz. Gua matiin dah. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemana aja lu ditungguin dari Tadi tadi. udah ngumpul ini. Minal aidin dah ya. Iya. Oh, minal aidin dah, Po, ya. Oh, Iya. Duduk dah situ. iya duduk duduk ini. Lu mana aja bro, baru nongol bro. Ih, biasa, Bang. Makanannya makan kerja. Sono. Dia kagak kaya-kaya dia. Ya, Bang, namanya kita dikerjain gitu. Iya. Ya. Biasa. Kumpul kagak pernah nongol lu. Lu kerja di mana emang sekarang bro? Ya, Bang. Kita mau kerja di mana aja, Bang. Yang penting mah halal. Ini semua kabarnya pada pada bagaimana nih? Baik apa gimana? Alhamdulillah semua lah. Lu kerja doang kagak kaya-kaya lu. Ya, alhamdulillah namanya kalau baik mah. Nah iya, kalau sakit mah pada di rumah sakit. Baik juga dong. Ya tapi lu jangan ngerokok mulu. Lah emang apa? Lah kemarin gua dengar kata Ustadz orang ngerokok mati dibakar. Oh, yang bener lu. Beneran. Lu kata siapa lu? Kata Sodik. Lu kan siapa? Dik? Kata Pak Ustadz kemarin gua dengerin apa? Buset. Mati udah buruan. Lah lu bagaimana sih Mali? Lah namanya ngerokok mah kan matinya dibakar. Kalau kagak dibakar bagaimana ngisepnya? Maksudnya? Ya, ya iya dibakar dulu namanya baru biar bisa bisa diisep. Ah, Apa lu? Gimana sih? Gimana sih lu? Malam. Malam-malam tumbenan kagak ada yang datang, pada kemana ini ya? Biasanya kalau malam begini banyak yang pada main ke rumah. Pada kagak ada, pada kemana tahu? Ah, kalau ngopi-ngopi dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa itu? Bang, Dah. Bang. Dari mana ini? Ya, duduk, duduk, duduk. Iya, Bang. Tumbenan ini rumah ada apaan? Gini, Bang. Kasih tau dong, Ki. Gua lagi enak ngomongnya. Ya, tinggal ngomong doang. Udah, gua aja ah. Jadi gini, Bang. Ya. Kita datang berdua mau belajar silat, Bang, di sini, Bang. Oh, jadi lu berdua kemarin mau belajar silat, Bener, Bang. Mau belajar silat. jadi jagoan. Iya, Bang. Iya, Bang. Kita mau jadi jagoan. Namanya laki, namanya jagoan tuh minimal lu harus punya tanda jahitan, baru disebut laki. Ada jahitan. Oh, punya Kagak. kayak gua. Ini tanda jahitan, apalagi perut gua nih kalau lu buka ini 18 jahitan. Itu Gua bukan sombong ya, ini kalau lu buka 18 jahitan gua. Abang jadi preman main bacok-bacokan itu. Bisa gua yang bacok, gua operasi usus buntu ya. Buntu. Bacok. Makanya gua kira Ya, tadi gua gua sombong ya. Iya, Bang. Ini kampungan dulu banyak maling. Semenjak pada belajar silat sama gua, kampung gua aman sekarang. Oh, pada takut berarti sama abang. Hah? Pada takut sama abang. Bukannya pada takut, dulu malingnya belajar silat sama gua, sekarang udah berhenti. Oh, ini pada tobat berarti ya. Iya juga nih ya berarti ya. Jadi keamanan. Bagus juga nih kita belajar silat nih. Tapi gua bukan sombong ya, maaf maaf nih. Iya, Bang. Iya, Bang. Lu tahu guru silat yang sebelah sono, Iya, yang kemarin tahu. meninggal. Tahu, tahu. Itu kalau dia mau dengerin kata gua aja kagak mati sekarang. Emang dia kagak dengerin kata abang. Dia kagak mau dengerin kata gua. Emang abang ngomong apa nama dia? Yang masalahnya udah mati. Gua dengerin gua boro-boro dengerin omongan gua, gua mati. Bisa dicegah kali mungkin. Jadi gimana nih, Bang? Iya, lu mau belajar? Belajar silat, Bang. Bisa, Bang. Kalau lu mau belajar, lu siapin dulu kembang, sirih, sama daun bunga mati. Kembang sirih sama bunga mati. Iya, Itu buat apa tuh, Bang? lu dagang di pasar oblong. Buset, kita belajar silat malah suruh dagang. Syarat-syaratan kali. Ya. Oke, ada kamera kedua. Udah mulai. Dengerin ayo. Lu ngapain ngomong, Bambang? Iya, bagaimana mau manis? Orang kopinya di samping gulanya. Kopinya di gelas. Abang kapok kemarin nyeduh kopi hitam. Emang kenapa? Ini kopi nih, udah abang tuang di gelas. Abang taruhin gula nih 5 sendok, kagak ada manis-manis apa? Bukan tadi. Nggak usah, orang itu manis juga kan. Gimana? Gimana? Kan dia masih bakar. Apa bilang begitu? Ada salah ngomong. Dia ini grogi ya. Ada salah.